Ngiyajabula ke nekuthi lesikolo lesi vele mama mama kufundziswa ngekudla angithi. Eh itolo nje kunalokusha lenkufundzile ngendzaba yokudla kwesiswati. Eh ngibani ongangitshela ukuthi lithanga likhipha kudla lokungaki? Tinhlobo letingaki tekudla? Lithanga nje. Ngibani ongangitshela? Jimisi. Ningahlasi phela bonkosi isikolo sekufundza ngekufundza ngekudla lesi angithi it's a culinary school angithi. Ngibani ongangitekela ke la kolishi lasejimisa namuhla ukuthi lithanga nje kungaki kudla lokuphuma ethangeni. Nathiwa nje eh lazana lethanga lapha mntana ukuyito wena kuphuma kungaki? Yebo kakhulu. Yes. Kuphuma kune. Ngiyacela ke ngiyabona umhle kakhulu Nkosi yami eh, le le camera ayikuboni kahle nalapho ngicela usonzele utenga lapha. Asimshayele intanda. Bingelela gogo ha sawula saluka salaye. Kamela bingelela gogo. Wasa sawula saluka sala. Sisibingelela gogo. Angisalivo Jimisa. Sawola saloka salaye. Awabamtsala utihlolele asihim. Abamtsala sewuyaloya bathi. Asa abamtsala utihlolele. Abamtsala sewuyaloya bathi. Bezgomkho. Yewe ligwe. Hu yeweli. Wele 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 wele. Okay, all right. Okay, umbuto wethu nangu uthi lo mbuto eh lithanga likhipha kungakhi kudla, tinhlobo tekudla. Ligama lami ngingithulile ngwakamamba Brock. Usho lesidziya abantu abami. Eh shothi lithanga likhokha 4 wekudla lengathi ngiyakwati. Ukhokha incheke, ukhokhe isidudu, ukhokhe budzibi bese sowukhokha i-pumpkin pie or bread. Angiyathi le pumpkin pie asosonzele mama. Ubuyithe sitekele pumpkin pie ukuthi hamba njani. Ngeke ngibani nabalapha epark bahleli uveze babitana se hello sweetie pie. Angathi noma ngiyo le pumpkin pie lokukhuluma ngayo. Awusitekele iphambi ngoba siya siyasaruma sisidudu angithi. Siyabathi budzibi. Anibathi budzibi. Awuchazela ubudzibi emedem ukuthi uma ukhuluma ngebudzibi ukhuluma ngani kuphekwa kanjani. Angithi ukhuluma ngenqheke. Siyathi nqheke angithi. Wakhuluma ngesidudu, wasukhuluma ngani futhi? Ngebudzibi, wasukhuluma nange pumpkin pie. Usho njalo msangithi. Aso asusichazele kafishane ngalobudzibi sobatshela sebudzibi yini futhi kuphekwa kanjani. Okay, ngizocela ngalobudzibi. Budzibi kuthathwa lelithanga leselivuthiwe noma lelo lelincane but leselinaletintsanga lakhathi niyabona lolo kulakhathi letintsanga uyakhokha ke kona kahle uthathe lithanga lelincane shothi kuthiwa liwonga ucobele kona lelithanga lelo bese sowufaka naleti tintsanga letihamba nalokwenyama kwakhona awukukhokhi le membrane ukhokha nje le membrane yonke yalelithanga uyifake ebhodweni uyipheke ufake etswayi noma ufake pelepele. Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.